Kæri hlustandi, velkomin í aðra þáttaröð af leitinni að peningunum. Ég heiti Gunnar Dofri Ólafsson og umsjónarmaður þáttarins. Þátturinn unnin í samstarfi umboðsmanns skuldara og félagsmálaráðuneytisins. Gestur þessa síðasta þáttar ársins 2020 Vilborg Arna Gissurardóttir. Hjartanlega velkomin Vilborg. Já, takk fyrir það. Það örlítið furðulegt að bjóða þig velkomna hérna því hér sit ég einninn á skrifstofu, þú situr fyrir framan kaminu og stafla af eldiviði út í Slóveníu og þessi þáttur átt að vera tekin upp fyrir all nokkru en þér gafst tækifæri til að fara á skíði af því að það var slakað á klónni í sóttvörnum svona í örskamma stund þarna þar sem þú ert. Hvernig endaði þeir í Slóveníu? Já, ég sem sett á mann sem er hérna frá Slóveníu og hann á tvo stráka sem eru 5 og 9 ára, þannig að ég þráði náttúrulega bara ekki teitara en að hérna eyða tímanum með þeim, þannig að ég flutti bara svona búferlum yfir á meginlandið en eru auðvitað mikið á Íslandi svona í eðlilegu árferði. Einmitt. Og þetta eitthvað sem þú gerir reglulega að skíða og hreyfa þig? Já, ég hreyfi minn svona bara nánast að hverjum einasta degi og svo ég náttúrulega mjög útivistar þengjandi þannig að ég gríp hvert tækifæri til þess að fá anda að mér fersku lofti og kíkja hans út. Þú þarfnast engra kynninga við frekar en nokkur annar sem kemur í podcastið að þætti en þú ert svona eftirminnilegast afrek þitt að fara á Suðurpólinn gangandi. Já, á skíðum. Já, á skíðum, það skíða gangandi. Hvernig hvar byrjaði þessi áhugi? Hvert er þitt svona bæjarfjall eða svona, já, er þetta Hyrnan eða Esjan eða hvað? Já, kannski svolítið gaman að segja þá frá því að þetta kom nú kannski frekar seint til mín þannig séð. Ég var mikið því á ömmu minn og afa á Vestfjörðum og við eigum lítið hús á Rauðasandi og ég svona alinn upp við að fara þangað og vera síðan á Patreksfirði og ég mjög svona dreifbýlis þengjandi, ég hef verið víða Ísland þannig ég hef svona haft sterkar rætur í náttúrunni en sko fjallgöngur og útivist per se, það byrjaði þegar ég var 22 ára er ekki ekki á Hvannadalshnúki fyrsta skipti og eftir það var bara ekki aftur snúið og gangan á Hvannadalshnúk, hún var í ágúst og nokkur mánuði setna les ég bók um pólleiðangur og þá fæðist bara draumurinn að ganga á Suðurpólinn. Og hvað líður langu tími þarna á milli frá því þú gengur á Hvannadalshnúk og þangað til þú ert komin á pólinn? Það eru 10 ár. Þannig að, og þetta er svona kannski svona það sem að veltir fyrir sér í þessu samhengi, þú hlýtur að þurfa að hafa sett þér alveg mjög harkaleg markmið þarna til þess að halda þér við efnið í 10 ár. Já, fyrst er þetta náttúrulega eitthvað sem er frekar fjarlægt af því að raun og veru þegar að ég svona fer fyrst að hugsa þetta og láta mig dreyma þessu stóru leiðangra, þá ég náttúrulega bara algjör byrjandi. Og þannig að þetta er mjög löng vegferð og vegferðin liggur í því að fyrst þetta ég náttúrulega að afla mér þekkingar og reynslu og hún þarf að vera svolítið mikil áður maður fyrir pólleiðangur eða á þessi háu fjöll og síðan er náttúrulega hinn hlutina þessu sem er svona operational hlutin þar segja hvernig framkvæma maður í praxis svona leiðangur og það er allt frá því að velja búnað, fjármagna svona verkefni, logistikin í kringum þetta og þetta eru mjög svona yfirleitt svona frekar flókin verkefni í framkvæmt, þannig sé. Þannig að vegferði mín liggur náður alveg frá því að frá því fyrir björgunarsveitina, síðan fer ég inn nám, fyrir þess að þetta háskólanám og þar fæ ég ennþá meiri þekkingu til að takast á við svona verkefni að þessari stærðagráðu og svo fer ég í sem sagt, mastersnám og mastersnámið er á sviði MBA-nám sem er þá viðskipti og stjórnun og þegar ég er í þessu námi að þá planlegg ég þetta allt saman
gerir allar áætlanir. Þannig að þú gerir þetta svona háskólaverkefni? Já, raun og veru. Já, gerir þetta. Ég get ímyndað mér að þú sért svona frekar drefin manneskja sem er daldið fylgið þér. Svona fara þessir eiginleikar yfir á önnur svið. Ertu til dæmis, beiturðu þau svona hörðu í fjármál? Já, þetta er svolítið góð spurning. Sko, það að vera fylginn sér og það er raun og veru að láta til skara skríða og þá er alltaf einhver hérna kvati á bakvið. Það er eitthvað sem mann er langa rosalega mikið til að gera og rosalega mikið til að verða að veruleika. Og eins og til dæmis þarna þegar ég var að lýsa þessum ferli sem ég fór í gegnum áðurinn að ég legg að stað. Og þarna er í raun og veru bara nýjútskrifur háskóla. Þannig að ég er kannski ekki búin að safna mér einhverjum hérna dyrum sjóðum inn á bankabók, en langa samt rosa mikið að fara. Þú veist, þannig að ég þarf líka að finna leiðina hvernig ég brúa þetta bil. Og þá kemur maður svona inn í þessar pælingar, hvað er það sem skiptir mann mestu máli? Þú veist, hvernig tekur maður ákvöruna? Og þú veist, að því að ég er líka alveg gaman að fötum og skóm og þú veist, öllu því sem bara svona mörgum stelpum finnst skemmtilegt. Og hérna, þú veist, þú kannski ferði í kringluna eða eitthvað og þú sérði eitthvað para skóm og þú veist bara að geggja þið skór. Og þá stendur þú frammi fyrir ákvörunni bara hvort langum við meira í skó eða labba á suðupólinn. Og það var bara hérna spurningin sem að ég þurfti alltaf að spyrja mig. Bara sífælt að vera að spyrja mig, bara þetta var bara ákvörun, hvað langaði mest að gera? Hvað er það sem skipti þig mestu máli? Og þetta er alltaf spurningu sko, hérna, forgangsröðun eða fórn? Þannig að hvað situr fremst í hérna forgangsröðunni? Og auðvitað hefur þurft að gera þetta í gegnum hérna alla leiðangurs hérna fyrirlimin. Það er að taka veist, svona ákvarðanir og forgangsröða svolítið í hérna fjármálanum. Þú veist, hvernig ætla maður að láta þetta ganga upp? En þetta hefur skilað sér. Þú komst þarna og þú fjármagnaðir eins og þú segir þennan leiðangur að tölvöru leiti sjálf. Já, svona gegnum reyndar þá var það þannig að ég tók bankalán fyrir það sem vantaði upp á í Suðurpólsverkefninu vegna þess að þegar ég fer þangað þá er ég kannski ekki búin að skapa mér svona nafn í þessum heimi en það sem ég vissi og það sem að þið vorum að tala með þess að áætluna gerð var að ég var með plan. Ég var með plan um það hvernig ég ættaði að ná þessari fjárfestingu og ég horfði alltaf á þessari fjárfestingu, hvernig ég ætla að ná þessari fjárfestingu tilbaka. Og ég fylgdi þessi plani mjög ítarlega og þetta voru hérna að selja ferðir og þetta var að halda fyrirlestra og svo líka hérna bókaútgáfa. Þannig að ég var bara með Excel-skjál og það þurfti alltaf að ganga upp í Excel-skjálinu og hérna og svona eftir á að hyggja hérna þá var ég svona mjög stolt af þessari framkvæmd. Ég get ímyndað mér að það sé dálítið skemmtilegt að horfa tilbaka á alla skóna sem keftir ekki og sjá að þeir komu þeir á þennan stað. Já, og hérna og einmitt að hérna þú veist, ég horfi svolítið svona á þú veist, að þetta er svona spurningum þú veist, hvað vill maður eyða peningunum í þú veist, hvenær er maður að eyða peningum og hvenær er maður að fjárfesta í einhverju. Já, verja peningum. Þannig ég hugsa þetta svolítið svoleiðis og ég líka með svona sem ég kalla hvatvísisreglu, af því að í gegnum þessar leiðangurs pælingar allar mína þá fór í gegnum mjög mikla svona sjálfskoðun og ég fór að veltaði fyrir mér hvað geti orðið mér að falli í leiðangrum og svona einn veikleiki sem ég er með er þetta er stundukostur en kannski oftar veikleiki það er hvað ég brjála alltaf hvatvís okay. Og hérna og hver kannast ekki það að hérna þú veist þú sérði eitthvað að geggjað í einhverju búð og einhver svona hvatvís kannski kaupum var það
Og svo ef maður bara daginn eftir, hvað var ég að gera? Þannig ég búið mig til svona kvartvísisreglu. Þannig að... Ok, hvernig hljómar hún? Þannig að hérna, ef ég sé eitthvað svona sem ég finnst eitthvað geggja, að það kaupið það aldrei á staðanum. Þú veist, reglan ef mér langar ennþá eftir 1, 2 og 3 daga, þú veist, þá getið skoðað. En ég eru þurft svona þurft að snúa upp á bara eyrun og veri í öllum aðstæðum, upp á þetta svona kvartvísis hérna, element. Ég get ímyndað mér að það sé mjög margir sem að muni taka, ég vona það, þeir sem hlusta að þið taki þetta upp eftir, að því það ég talað að svona, Það er ekki gott að kaupa hluti leiðum að þú sér þá. Það heldur velta fyrir sér. Er þetta ennþá eitthvað sem ég langar til að eiga fyrir, í skiptum fyrir það sem þetta kostar eftir 2 daga? Þegar þú horfir tilbaka, hvort var erfiðara og meira krefjandi það að undirbúa leiðangurinn eða bara hreinlega að labba þetta? Já. Að fara þetta, eins og þú segir, á skíðum? Já, Þið langaði ekki bara að hætta við á einhverjum tjónbúti, bæði þegar þú varst komin þarna og á leiðin. Já, sko, leiðinni langaði mig ekki að hætta við, út af fjárfestingunni sem að ég hafði lagt í þetta. Það var bara svo rosalega mikið undir hjá mig persónulega og ég vissi það myndi enginn vilja ráða uppgefa pólfara til að halda fyrirlestur. Þannig að ég var alveg búin að gera mig fyrir því. En auðvitað komu mjög margar erfiðar stundir. Þú veist, ég get ekki neita því. Og þú veist, þú bara ferðalagi að komast ánga. Þú veist, ég eitt og hálft ára undirbúin að leiðangur hérna heima. Þú veist, gera sér plön, fjármagnir það út og að búna þinn og svo fari gegnum, þú veist, leiðina og allt þetta. Og ferðalagið, þú veist, frá Íslandi, ég var með 100 kíló með mér, þú veist, 3 stóra döffelpoka, eina skíðatösku, eina komast hérna til London og þegar ég var alltaf að spara svo mikið, að þá ákvað ég að fara ekki, að fljúga ekki frá sama flugvelli, heldur þurft að skipta hérna flugvell á hérna milli og fór svona ferðastur út og síðan er þetta voru heldur 3 flug síðan frá London til að koma stað upp á stað þar sem flogið er á suðurskautið, þannig að þetta var ekki verkefni sem var gefinns, þú veist, maður þarf að hafa fyrir þessu og það er svolítið svona þetta, þegar mann er langar eitthvað nógu mikið þá er maður tilbúin til að leggja rosa mikið á sig og þá finnum maður líka svolítið leiðina til þess að láta það ganga upp og það hefur þetta verið auðvaldista hlutur í heimi að segja bara upp að við þetta er allt of flókið, dýrt og erfitt verkefni til að segja þetta nokkuð tíma að púla það. Í upphafi hefur það örugglega litið þannig út. En það var bara gæst sem er langaði. Þannig að það var löngunin í þetta sem varð yfirsterkari öllum hindrunum. Já, ég held að svona, þegar maður er að setja sem markmið, þá þarf maður svolítið að átta sig á því veist, hvaða er sem að manni langar, af því að það er engin annað sem mun ná markmiðinu fyrir mann. Það er alltaf, ef mann er langar í að hlaupa 10 km í Reykjavíkurmaraþoni, þá er engin annað sem mætir á startlínuna og hlaupi fyrir mann. Og það er svolítið bara það sem á við með öllu þessi markmið sem að maður setur sér. Og ég held að, þú veist, oft þegar að fólk kannski nær ekki markmiðan sínum að þá er það kannski ekki endilega að gera það þegar þeim langar til þess sjálfum eða að þau eru búin að finna hjá sér veist, kvatningun og kvatan veist, af hverju ætla yfir mér það og þá kemur líka inn í þetta sko, það að ná markmiðum er á einhvern hátt bara það að stunda nógu mikið það að ná markmiðinu, ég gekk fram hjá skilti núna í vikunni þar sem stóð heilsa er ekki heppni og ég tengdi svo við að bæði út frá bara því sem nákvæmlega stóð þarna en líka út frá þessu sjónarmiði sko fjárhagslega heilsa er ekki heppni auðvitað fáum við fáum mismunandi hluti í vöggugjöf og erum misgóð í hinn og þessu en þetta er bara eins og allt annað þetta er bara ástundun já ástundun og einmitt að sækja sér upplýsingu og spyrja réttu aðlina ef maður er óviss
og maður þarf svolítið að þora því að spyrja og fá upplýsingar en ekki bara halda að maður eigi að vita alla skapaða hluti Það kannski ágætt að minna það að þegar við erum hér í þættinum leitin að peningunum í boði umbóðsmann skuldara og félagsmálaráðuneytisins en umbóðsmann skuldara er stofnun sem á að bjóða ókeypis og hlutlausa aðstoð til einstaklinga sem eiga í fjárhagserfiðleikum. Ef þú, kæri hlustandi, ert í fjárhagsvanda eða þá stendur þér til boða ókeypis aðstoð við að ná yfirsýn og til að leita lausna ef þú þarft og ég hveti til að leita lausna og ná þessar yfirsýn fyrr en síðara því ef að það er yfirleitt betra að grípa til aðgerða fyrr en síðar. En aftur að máli málana, þegar þú nærð svo þessu markmiðinu, hvernig leið þér? Hvernig tilfinning var þetta? Já, þetta var, rosalega stórar og mikla tilfinningar og síðustu dagana áður en næjan og pólinn þá erum við sko búin að skýða rúmlega 1000 kilometra og búin að eina allan tíma og hérna var orðin svolítið svangur og búin að missa nokkuð kíló og farin að þrá að komast í baðið og allt þetta. Að þá var ég mikið að spá, þú veist, ætla ég einhvern veginn að gera þetta aftur og svara meir svona nei, þú veist, ekki nú bara geta einu sinni og þetta nú meira harkið og þú veist allt þetta. En svo kemur þessu stund að ég nægi svo markmið og þá varð ég bara svona eiginlega strax, bara þegar ég leggst á koddan kvöldið, til í næsta. Ég var búin að gleyma þú veist allir merfileikunum sem að hefði svona verið að fara í gegnum kollin á mér hérna rétt á undan, nokkar bara dagun undan. Og hérna, já, og ég byrja bara strax, þú veist, að undirbúa næsta. Þannig að það er þannig að leiðum að nær markmiði, að það opnast líka nýjar dyr, þú veist, að næsta, en kannski stundum eitthvað meira, En maður þarf samt ekki alltaf að vera keppni við að maður þarf ekki alltaf að vera toppa sjálf á sig og maður þarf heldur ekki alltaf að vera toppa næsta aðila. Þú veist, maður þarf að gera þetta sínum forsendum. Nei, einmitt. Og það er, og það, ég get ímynda mér að upplifunni sé líka svolítið sko að þú áttar þig á því að markmiðið var ekki markmiðið, heldur var ferðalagið þegar allir á botni kolt var í rauninni það sem þú stendur já, að. Já. Og það sem er kannski svona heilt yfir í bara öllum þessum ferðalögin sem ég farið í heiminn og þá er það þetta þess að mínútur sem maður stendur á toppinum er ekkert endilega mikilvægastu mínútunar þú kannski færið hérna að toppa myndina en þetta er bara allt ferðalagi frá þegar maður tekur ákvörðuna og fólki sem maður kynnist þeir sem maður hérna upplifir aðstæðuna með og skapar hérna minningarnar og ég þetta oft tala þetta sem svona minningabanka því að maður tengist fólki svona ólíkt og í erfiðum aðstæðum að þá skapar maður eitthvað sem að hérna sem maður deili síðan með fólki til frambúðar. Eru einhver líkindi að þínu mati með svona leiðangurs Já, svona leiðangurum og fjármálum. Horfir þetta einhvern nátt líkt við þér? Já, það er alveg nokkur hluti sem eru mjög hérna líkir og eitt af því sem er svona líkilatri í leiðangri er að hugsa og bara öllum ferðum er að hugsa vel sjálfan sig. Það er að segja ef að maður er komið með lítið hérna svona hotspot eða svona lítið hælsari á hælinn að það þarf maður að gera að því strax. Því að maður gerir ekki að því strax að þá verður þetta hælsæri er eins að blaðra og kannski verður blaðran svöðu sár inn að beini og það er einhvern veginn svoleið sem hérna, vextir og vaxtavettir og dráttavextir og allt Já, þetta virkar akkurat smálán og neyslulán og yfirdráttarlán og lánalán já, hérna að maður þarf svolítið að akta strax á hlutina Já, ef maður ættar ekki á það strax að þá verða það náttúrulega bara stærri og eftir þess að verða stærri þá er erfiðar að yfirstíga þá og kannski verða það yfirþyrmandi og endanum kannski tapa maður. Þannig að það er þetta að hugsa vel sjálfan sig og akta á hlutina
Og svo er annað sem ég hef tað með mér, sem ég finnst vera mjög mikilvægt, og að þú vorst líka að tala heilsuríki hefni, þetta tengist allt saman, að það að geta haft, sem sagt, fengið góðan nætisvefn, eins góðan og hægt Þannig að ég reyni, þannig að ég geng alltaf frá búnaðinu mínum á kvöldin, ég passa að púlka mín sé bundin niður, að skíðinu mín séu safe, að því ég veit að ef að það eitthvað hik á þessu, að þá ég ekki fara að sofa. Því ég að fara að velta fyrir mér, bara svona hefur varan á mér og ég fara að velta fyrir mér, verðið dótum mitt þarna í fyrra máli eða ekki með vindgustur og allt þetta. Og það eins með ef maður á eitthvað svona óuppgert, eitthvað svona unfinished business, að hérna, það betra að taka hérna, símtalið þann daginn heldur en að láta hlutina halda fyrir manni vöku. Þannig að reyna að hafa svona hreint borð. Ekki gera morgun það sem þú getur gert í dag. Já, og reyna að hafa svona hérna, hafa hreint borð. Það skiptir miklu máli. Lifirðu eftir þessu? Er þetta eitthvað sem þið tekst? Já, ég hef svona, hérna, er þetta temmi með þetta og þetta lærði ég svona hluta til úr, hérna, ég fór í markþjálfunina og það eitthvað sem heitir, svona verkefni sem heitir Clean Sweep og sem snýstu það að svara einhverjum 100 spurningum og það spurningarnar eru, þú veist, bæði fjármálulegs eðlis og hérna hvort maður sé búin að fara til tannlæknis og það svona ýmislegt og hvort maður sé búin að hreyfa sig og maður finnur það alveg eftir því sem maður getur reynt að halda koma að segja að borðinu sínu hreinu að það er svona afslappari ermaður og það þá væntanlega líka tengt inn á það ég veit ekki, ég til eitthvað sem heitir fjárhagslega heilsa en svona Já, svo sannarlega að svona eiga það en það þýður ekki að ég ger gengt um að mistök eða eitthvað svoleiðis en ég kannski fljótar að akta á það veist, eftir því sem verði eldri heldur en kannski þegar ég var yngri og ég kannski búin að læra hvernig hlutin láta mig líða ef ég gengi ekki á strax þannig að maður lærir af reynslunni Já, ég held að þetta sé eitthvað sem mjög gott að tenja þessu. Hefurðu alltaf verið svona? Ertu svona frá náttúrunar hendi, hlaustu mjög svona markmiðsmiðað og agað uppeldi eða er þetta bara eitthvað sem þú þjálfaðir með sjálfur? Ég hef svo sannlega ekki alltaf verið svona þegar ég var 18 ára þá var búið að reyka mig 3 úr hérna menntaskóla og það var svona okay. hérna freka brösit hjá mér hérna svona framan af. En ég hef alltaf haft mjög hérna og svona sterkt komar sér svona vinnu eðli ég byrjaði mjög unga að vinna þegar ég var að menntaskóla þá var við stundum kannski bara að vinna 3 vinnur af því maður fannst bara að maður ætti að vinna og þarf bara að vinna og hérna allt þetta og hérna ég vann í gegnum allt háskólan á mig og hérna og bytti til og þannig ég hef einhvern veginn alltaf já líka alltaf þörf fyrir að vinna svona ég veit ekki alveg hvaðan hérna það kemur kannski er það eitthvað úr hérna uppeldinum að kennt að vinna og hérna þannig að ég hef alltaf verið já svona kannski dugleg í því en að því að var að tala skólan og hérna að þá kannski þarf maður líka að hafa sjálfstraust til að gera hlutina og þú veist til að standa bæði með sér og með verkefnunum sínum og ég held að missa eina ástæðanum fyrir því að mér gekk ekki vel í skóla til að byrja með var svo að ég var ekki búin að byggja upp sjálfstraustið til að takast á við þessi verkefni og það er einhverjum gerist í gegnum útvistina í mínu tilfelli og endanum þú veist er það var það þannig að ég var búin að klára sagt, þegar ég loksins komst í háskóla að þá hérna, gekk það rosalega vel og ég kláraði líka á þá 5 árum, ég bara tilengjaði 5 ára af lífi mínu í þetta að afla mér menntunar þó ég hafði kannski byrjað aðeins setna en margir aðrir en ég þurfti að byggja grunninn í það og það eins með fjármál maður þarf að byggja hérna, grunninn og hafa svona sjálfstur til að standa með sjálfum sér í bæði þegar maður að taka ákvarðunir og hérna ég lærði nýtt orðin daginn sem var hérna dægurstjarna
það var hérna Stólumi hvað hann heitir sem er að skrifa hérna greinar í mokkan hérna fjármál þó að sé mikið kannski áreiti kringum mann hluti sem er kannski flott að eiga eða er í tísku eða eitthvað svoleiðis að þá þarf maður líka stundum kannski að hérna, hafa sjálfsvöldu í það að vera kannski þá ekki allir eins eða eiga ekki sömu töskuna eða hvað það er sem er í hérna eða er í það skiptið það er mjög margir sem hamast við það að fá mann til að gera hluti núna en ekki drosalega margir sem er að hvetja mann til að gera hluti eftir 10 ár Akkurat Já En hvað með peninga? Var talað peninga á, í þínum uppvexti? Eða er það eitthvað sem þú svona lærðir upp á einn spýtur? Já, ég held að það bara verið svona venjulega sko, ég fekk ekki uppbyldi því hvort ég þetta á veistu, einhverjum sjóðum eða þess aftar sko en hérna en til dæmis þegar að hérna þegar ég var ung og hérna og mér kannski vantaði auðra þá fekk ég stundum til dæmis að koma til pappa í vinnuna og hérna og ég fekk að vinna fyrir hann og fekk þá sérst einhvers konar laun fyrir það þannig að ég var svona kannski alveg upp við það svolítið En hvað gerir þannig að þú talar að þú vinnir mjög mikið? Hvað ertu að fást við núna? Já, ég ein af þeim sem að reka ferðaþjónustu fyrirtæki sem kannski hérna, freka okay. flókið akkurat þessa dagana en ég svona verið að selja ferðir og hérna er þá með sérset fyrirtæki sem heitir Tindaf Travel og selur ferðir fyrir Íslendinga erlendis og svo erum við hérna annað brand sem heitir Arctic Trail og selur ferðir fyrir hérna útlendinga til Íslands og hérna og svo hefði líka verið í svona ráðgefa störfum innan ferðaþjónustunnar og mikið að halda fyrirlestra og í svona já svona ýmsum verkefnum bara alls konar Athafna kona ef það væri ekki bannir því Já En ég reynir svona að hafa fjölbreytt og ekki kannski setja einmitt öll eggin í sömu korona þegar maður nú til dæmis finnum að það er gott að geta leitað á önnum mið. Já, maður veit aldrei hvað gerist. Áttu þér einhverjar fyrirmyndir, ímest í fjallamennskunni og ævintýrunum eða bara svona almennt? Er einhverjar sem þú horfir til? Já, ég hef átt mjög mikið af fyrirmyndum í gegnum tíðina og bæði náttúrulega á Íslandi og hérna og svona leiðtoga fyrirmyndir og þess áttar en að því við vorum að tala Suðurpólina þá er það með mjög minnistætt á þessum árum sem að ég var að fara að þá hérna voru Halla hérna Tómasar og Kristín hérna Byrðistóttir með nýbúin að stofna Auði Kapital og voru svona hrista svolítið upp í hérna, þessum kannski fjármálakúltúr sem hafði verið í gangi þá og koma inn með nýjar hugsjónir og þegar ég fór á Suðurpólinn að þá var ég sérst áttunda eða níunda konan í öllum heiminum til að gera það að fara ein þannig að það voru ekki marga konur sem hefðu farið þá undan mér og hérna þannig að ég til dæmis horfði mikið til þeirra og svona þessar frumkvöðlustar sem að þær höfðu verið að vinna og það var einn dagur sem að hefði reynist mér alveg gríðarlega erfur og það var akkurat bara að var rétt að koma jól og það var rosa kalt úti þá var búið að vera rosa erfitt færi og hérna það var svona einn af þessum dögum sem að hugsa bara hvað ég var nú til að vera heima og hérna með fjölskyldinu og allt þetta og þá manni ég stoppaði og ég horfði svona yfir ísbreiðuna og ég hugsaði fyrst að Höllu og Kristínu tókst þetta að þá skal mér takast að ganga allasleið og það er einmitt þetta að maður getur verið að taka sér fyrirmyndir úr svo hérna frá fleiri geirum en maður er sjálfur í þá stundina
Þannig að horfa til fólk sem hefur verið að gera vel á einhverjum vettvangi. Já, og það er einmitt með árangur í einu, hann svona, hann þýðist oft eða translateast ef maður notar það vonda, þá vondi þýðingu yfir í árangur í einhverju öðru. Já, og það er náttúrulega kannski þetta sjálfstraust sem að fólk nær þá að skapa sér þegar að klárar stórt verkefni að það er þetta heimfærða yfir á eitthvað annað. Og ég nota stundum ég nota til þessi fjöll mjög mikið þegar takast á við stór verkefni eitthvað flókin verkefni í vinnunni eða eitthvað slags að þá hugsa já, ok, eins og hvaða fjallið þetta? Já, ok, þetta er eins og hérna Aconcagua sem að ég fór á eitthvað þetta ár og svona klára ég það og þannig klára ég þetta verkefni. Já, já. Þannig að gott eiga mælist ykkur. Einmitt. Talandi mælist ykkur, voru einhverjar svona vext ykkur á leiðinni þegar þú, að því, ég, þú veist, þetta er eins það að labba suðupólinn er svona eins og að borða fíl, maður borðar hann ekki í einum bita já. Og maður byrjar á rananum, maður byrjar ekki á tönnunum hérna. Hvað hérna, hvernig mældir þú það árangur, hvernig sástu, hvort þú varst nær eða fjær markmiðinu? Já, ég sést að þú var búin að brjóta leiðina upp í sérst breiddagráðunar sérst á landakortinu þannig að það er ég vissi að ég væri svona kannski 7-10 daga að skýða á milli hérna hverra gráðu þannig að til að byrja með þá var ég raun og var ekkert á leiðin á suðurpólinn af því að það er svolítið fjarlægt þegar að hérna flugvélin flýgur í burtu og stendur bara ein eftir í einhverju í Seyðumörk og þarf að hefjast handa Þannig að fyrst var maður bara að hugsa að hérna komast ekki daginn, svo að klára fyrstu breiddagráðuna og koll að kolli og ég var alltaf með einhver svona verðlun þegar að ég náði breiddagráðun og þegar maður eru bólnum þá er það kannski ekkert mjög flókin verðlun þetta er kannski bara tvær lúkar að snakki eða maður hérna kannski hringir heim eða eitthvað svo leis og með gerfinu þetta sem er með mér en það er svolítið þetta að hafa þegar maður setur sér stórk markmið að hafa einmitt þessa vörður á leiðinni og vera fyrir fram búin að ákveða þú veist hvað það á að vera og þannig að sé ekki bara eitthvað rand og hérna bara eins og maður sé með æfinga á öllunni eitthvað svo leis og svo Akkurat. Getur maður svona lyft sér eitthvað einhver verðlaun þegar að hérna, þegar maður gerir vel og lögumælega ennum bara þannig að maður nær nógu mörgum litlum markmiðum þá nær maður á endanum stóra markmiðinu Já Ég geti með tímynda mér þegar þú stendur þarna á ísbreiðinu þá er þetta bara skref eftir skref eftir skref Já. Sem safnast saman Já Það er svolítið þannig Áttu þér einhver markmið fyrir nú þegar þetta versta ár í manna minnum er að líða og kemur blessunarlega aldrei aftur hvernig, eins og það hljómaði nú flott 2020 hérna. Já hvernig ferðu inn í 2021 ertu með einhver markmið ertu með póla eða fjöll eða fjárhagsleg markmið já, ég með... og hvernig ætlar að ná þeim já, ég er með alls konar markmið já, 2020 hefur svo sannlega verið krefjandi ár og á hérna á marga vegu veist, félagslega alltaf fyrir þá sem eru ferðið þannig stundum séu viðskiptilega svo lendi ég líka í óhappi sleitt crossband þannig að ég er búin að vera í endurhæfingu í hérna nokkra mánu okay. og þannig að ég er svolítið þurft að horfa inn á við og hérna og pæla og svona spá í hérna ég reyna alltaf að horfa á áskorunir þannig hvað geti lært að þeim hvað kemur gott út úr þessu og ég er svolítið kosið að horfa á 2020 þannig auðvitað er þetta erfitt en það var líka margt gott sem kom út úr í þannig að ég fer hérna full bjartsýnis inn í næsta ár og markmið 2020 færa svolítið bara í 2021 já Þetta er svolítið áhugavert hvernig þú orðar þetta því þú talar að þú slítir crossband Já. Þetta er bakslag
þú verður einhverju leiti fyrir bakslagi í því ferðalagi sem þú ert í hvert sem þú ert að fara því bara ef maður slítur crossband eða ef maður missir vinnuna eða maður þarf að díla við árið 2020 þá kemur bakslag. Hvernig vinnur maður sig í gegnum það? Hvað fer í gegnum hausuna þér? Er þetta af því bakslög eru sko alræmd fyrir það að koma fólki algjörlega úr jafnvægi og það bara hætti? Já. Hvernig tekst maður á við bakslag? Já, þetta nefnilega, sko það getur, eins og lýsir, þau geta verið alls konar og síðan geta komið bakslög upp í bakslæginu og hérna, og ég sem sagt er einu slítið að crossband ég sést í 2 mánuði er síðan með spelkum geti unnið með hana þar síðan farið aðgerð og síðan eftir aðgerðina þá er fóturinn svolítið lengi í gang ég fæ ekki máttin alveg strax tilbaka í fótinn þannig að í 2 vikur eftir þá er ég ennþá alveg máttlaus í fætinum sem er ekkit rosalega frábært en maður er hérna atvinnu fjallamaður og sérst að endar eiginlega þannig að ég þarf að æfa upp á nýtt tæknina við það að ganga sérst þegar að ég losna við hægjurnar þá man líka mann ekki lengur hvernig á að ganga og það var erfitt en það var líka rosalega holl reynsla vegna þess að þegar við tala skref fyrir skref þannig að fyrsta markmið mitt var bara að komast yfir eldurskólfið og veist þegar að ég var nógu sterk til þess að þá fyrir ég út á götu og ég ætla að labba götuna út á enda og hérna þannig að þarna fær maður svona þessa sýn þú veist að þurfa að byggja sig upp smá saman aftur og aftur en það sem að ég tek kannski með mér út úr svo bæði alltaf þessi reynsla en líka það að ég fikk alveg óbúslega mikinn og góðan stuðning hérna frá fólkinu mínu og fólkinu mínu hérna út í Slóveníu og það var ekki til búið að vera með neitt hérna múður þú veist ég að krakkarnir voru mættir út að götu að hvetja mig áfram og hérna og allt þetta og það er rosa hérna dýrmætt að hafa fengið að hafa fengið þess að í raun og veru kvartningu og hérna og bara Já, og finna hennan hérna stuðning. Já. Og síðan þjálfum að segja bara upp og hérna verður, og nú er ég heila bara alveg að verða klár, sko. Þess að það er bara aldrei gerst. Já, gott að heyra. Heimitt. Og það er, ég get ímyndað mér að það sé rosalega góð tilfinning líka þegar maður sér, heyrðu, það fór eitthvað úr skeiðis og það setti ekki allt úr skorðum. Já, og líka að því var að tala áðan, líka að leita sér hjálpar. Það sem ég gerði var að ég hafði samband við aðila í bandaríkjunum sem er sérfræðingur í því að þjálfa fjallafólk og ég sagði bara við hann hérna, núna er allt í skrúinni ég þarf að þér að halda og fyrir vikið á þessum tímúti þá ákveði að ég ætla að koma sterkari út úr þessar reynslu fysiskt sterkari í betra formi heldur en ég fór inn í hana og hérna þannig að þetta hefur líkalegu verið svona skemmtilegt ævintýraferðalega að þessu leikiði því að það er alveg búið að hérna íta við manni í margar áttir sko Hvernig leiðir með að sækja þér hjálp? Áttirðu erfitt með þetta? Eða var þetta bara eðlilegt og rökrétt skref? Nei, mér fannst það bara með alltaf langa til þess að fá þess að þjálfun ég var bara aldrei hérna hlóti verða að því mér finnst gott að sækja mér sérfræði þekkingu til annara á því sviði sem aðrir hafa þannig læri maður maður getur ekki kunna að vita allt sjálfur og mér finnst líka rosa gott að vera hvernig sem er á íslensku svona hold accountable að þurfa að tjekka inn einhvers þar já að það sé einhver sem að segja mér eða sem sett sem skamma mig ef ég stend ekki það er galdurinn við enga þjálfara held ég. Sem ég hef ekki enn komið mér í kynni við en það að hafa einhvern svona sem passar upp á mann og heldur mann yfir efni það er rosa mikilvægt það er ótrúlega dýrmætt líka þegar maður setur sér markmið hvort sem það er einmitt að koma sterkari út úr krossbandaslitum eða ætla
vera búin að borga yfirdráttin fyrir lok mars. Já, og það er einmitt svolítið, hérna, það er gott að eiga sér bandamann þegar maður setur sér markmið. Og ég hef stundum, Já. Hérna, þegar ég fór suðupólinn, að þá var það þannig að ég sagði upphátt hvað ég ætla að gera og ég valdi mér tvo menn sem voru báðir pólfarar, annar var hérna íslenskur, Haraldur Örn og svo var Já. Maður sem að heitir Arvid Fuchs og var fyrsti maðurinn í heiminum til að ganga á norðupólinn og suðupólinn á einu ári og bara eitt fremsti svona leiðangurs maður sem að hérna, svona samtíma leiðangurs maður og, og ég kvíslaði þessu að honum hérna þegar ég satt einu svona á skútunas og ástæðin fyrir því að ég valdi þessi dúmenn var að þeir voru báðir búin að fara höfðu þessu reynslu og ég vildi, myndi aldrei vilja að þeir myndi spyrja mig hérna þegar mín, akkur fórst þú aldrei á sjöfbúlin akkur snerur við þannig að það gott að eiga bandamenn Já. Og ef maður að hugsa sér einhver svona markmið, hvort sem maður gerir það með makanu sínum eða eða leita sér einhverja annara leiða að þá allan hefur reyns mér rosa vel að segja frá því og segja því hvað Akkurat Já, þetta maður svona leið og segir þetta þá tengi ég bara sjálfur þannig að ég get ímynda mér að það gerir það fleiri Já, Já. En hvernig hérna hvernig lífið í Slóveníu? Hvernig það, eða það frábrugðið því að vera á Íslandi? Já, sömu leiti. Það að segja... Þú vorst að segja mér að þú er ekki, það var engin jólaljós hjá þér. Já, það er svona, það er aðeins, öðruvísi svona neysluvennur og neysluminnstur, myndi ég segja. Hér náttúrulega greiði maður meira fyrir vatn og rafmagn og svona þetta sem maður verið kannski vanur að fá fyrir lítið á Íslandi. Þannig að þetta með þessi hverfinu sem að ég býi að hér er ekki mikið um jólaljósin ekki svona þess að maður er vanur heima Nei, og ég fór svona eitthvað bæla í þessi hvað, okkur menn ekki að setja upp serjur en það er náttúrulega bara þetta bara fók dýrt já, bara kostar já. bara kostar þessa mikið og þetta maður sé að loka hurðum á eftir sér í hérna íbúðanu til að halda hitanum inni og svona aðrar pælingar svona í neyslunni svo svona annað kannski sem að mér finnst svolítið eftirsjóknarvert, mér finnst fólk vera almennt mjög nýtið okay. já, svona nýtið á hérna, hvað maður að segja mat, fatnað, búnað þú veist, og þess áttar já sem er náttúrulega líka bara já, og það er einmitt svona Það er mjög jákvætt. Og þú einmitt, þú kynntir þarna með kamíninu fyrir aftur þig? Já, já. Við erum alltaf með svona opnakerfi en við notum kamínuna mjög mikið og slófinni er náttúrulega skógi vaxið land þannig að menn notum þetta mjög mikið. Já. Eitt sem ég get ímynda mér að sé svona svolítið áskorun og svona kannski svipa áskorun og tónlistamenn standa frammi fyrir, það er að vinna við áhugamál hvernig hérna hvernig rukkaru fólk fyrir að gera það sem þið finnst skemmtilegt já, sko þetta getur náttúrulega veri alls konar og hérna og getur líka alveg veri þú veist flókið og einhver fróður maður sagði einu sinni if you do what you love you will never work a single day in your life Og ég segi alltaf að ég sinni bara alls ekki að sammála því vegna að þegar á teku er eitthvað fyrir hendur sem er ástræðin að þá vinnur það aldrei að mikið eins og akkurat þá og en maður þarf svolítið að læra að skilja á milli og hvert er hlutverk mitt á hverjum tímapunkti og auðvitað finnst fólki stundum fúst, að maður er bara að vera alltaf tilbúin til að skjóðast á fjöllu að þeim mennum finnst svo gaman á fjöllum en ef maður ætlaði bara alltaf fjöllum þá myndi maður nú örgla fljótlega hérna brenna út maður myndi ekki halda það út maður þarf líka svona
að huga vel að sér og svo það nú líka þannig að þegar maður er með ferðir eða að vinna ferðum að þá maður alltaf með hag þessum er í ferðum hjá þér, viðskiptavinarins að leiðaljósi, ég ekki að vinna mínum persónulegu markmiðum þegar ég í ferð þá ég ekki að vinna minni eigin bætingu eða hlupa eins og ég geti eða eitthvað svoleiðis heldur ég alltaf að vinna því að besta aðstæðunar fyrir kúnana mína eða þá sem eru ferðafélagana fyrir þá sem eru með mér og markmið mitt alltaf að ég raun og veru að þeir fáu sem mest og best út úr sér á hverjum tímapunkti þannig að þetta algjörlega svona annar hlutverk og þetta þá þjónusta sem að maður að selja og maður þarf líka þetta líka mikið svona öryggisstarf þar segja, maður þarf að vera geta öryggis í ferðum og í talan ekki þú ert komin í mjög krefjandi aðstæður eða veiðufar eða eitthvað svoleiðis þá náttúrulega er þetta líka fyrst og fremst öryggisstarf, maður er ekki maður er þá ekki að svæðinu til að skemmta fólki, maður er að svæðinu til að leiða fólki gegnum einhverjar aðstæður og maður þarf svona kannski, já, alls svolítið að læra inn á það að koma að segja hvernig maður býr, að skilja að hvenær er maður í vinnunni og hvenær er maður að gera eitthvað sér til skemmtunar. Akkurat. Og mér oft fundist þetta flókið. Já, ekki trúa því. Og, og líka því að þetta er kannski eitthvað sem manni eðlislegt, þar að segja að ganga á fjöll og svo þú veist kannski stundum vera að prúta starfið eitthvað svo leiðis en þá náttúrulega verðum að líka spyrja spurningarni tilbaka, þú veist ef einhver vill fá afslátt af vinnunniðinni, vill þá líka fá afslátt af framlæðinniðinu í vinnunni, þú veist annakvort þjónustunni eða öryggislutanum eða eitthvað svo leiðis þannig að maður þarf svolítið að setja hlutin í samhengi. Já, ég get ímyndað mér að þetta sé krefjandi og svona er minnugur orða sem er kannski ekki jafn merkum aður sem sagði sko að þú ert góður í einhverju aldrei gera það frítt. Já, en það er líka bara, það er flóki og erfitt að ætla að selja sjálfan sig, sko, þú veist, að því að maður vill alltaf að allir nái sem mestu og bestu, það er bara þannig, sko. Akkurat. En hvað kemur þessi áhugi á að gera svona frekar ekstrem hluti? Þú setur þig í svona aðstæður viljandi og bara sækist þig. Já, að því að eins og ég var að tala áðan, fyrst er maður náttúrulega byrjandi og þá er ekstrem fyrir manni að ganga á kvennadagsnúk og síðan kannski fer maður að færa sig yfir lengri ferðir, hvort sem er heima eða úti, þannig að smán saman byggir maður einhvern veginn upp þannig að þæginda hring eða og samfélag kannski sem að tilherir á þeim tímapunkti og þess áttar þannig að til dæmis þegar að koma að því að fara á Everest þá fannst mér það ekki drosalega ekstrím að því það var orðið normi mitt já. Þú veist já. En það eru margir aðrir sem að mér eru mjög ekstrím sem eru kannski bara þú veist, ég hlupa maraþon eða eitthvað, að því það er fyrir utan kannski, já, það daglega líf sem að ég lifi. En þetta er eitthvað sem byggist upp. Að maður mætir ekki bara á nýjum skóm á Everest og ætla sér að klífa það fjall. Þetta er náttúrulega eitthvað sem maður þarf að byggja upp. Nei. Já. Það er langur vegur aðeins. Já. Svo sannlega. Ertu með einhver, fyrir einhvern sem er núna að hlusta á þetta og hugsar, heyrðu, ég ætla að nýta næsta ára aðeins betur heldur en nýti ári sem er að líða. Hvernig myndir þú ráða viðkomandi heilt það að nálgast það verkefni? Já, sem þú trá einhverju svona markmiðarsetningu. Já. Já, ég held að það er rosalega mikilvægt að markmiði sé skýrt. Að það sé ekki loðið og maður geti verið að túlka það sér í hag eða óhag. Oftast reynir maður að túlka sér í hag. Akkurat. Þannig að það sé mjög skýrt hvað það er sem maður
ætla að gera, þú veist, að eftir að maður er að safna sér fyrir ferð eða útborgunni íbúð eða eitthvað svo leis. Þannig að maður sé búin að negla það niður hvað það er nákvæmlega sem að maður vill fá út úr árinu og síðan Já. Þarf maður að ákveða hvernig ætla ég að gera það. Þú veist, hvaða möguleika hef ég? Og þú veist, eru þá möguleikarnir að þú veist, leggja eitthvað x fyrir á mánuði af laununum sem maður hefur, þú veist, þarf maður að, veit ekki, sækja sér aukavinnu eða einhver verkefni eða eitthvað svoleiðis. En að maður sé mjög svona skýra sín hvernig maður ætli að vinna sig í áttina að því að það mun aldrei gerast sjálfkrafa. Og síðan þarf maður að fylgja markmiðinu eftir. Það er oft auðvelt að segja þú veist, ég ætla að leggja þérna, ég veit ekki, þú veist einhver nokkuð prósent á mánuði fyrir, en svo þegar kemur að það gera það, þá kannski eitthvað, þú veist, annað sem meira spennandi þá stundina, eins og við vorum að tala hvort sem þessu skotnir í kringlunni eða hvað sem það er og þá þarf maður að hafa forgangsröðunar sína á hreinu þú veist af hverju er ég að þessu skiptir þetta með máli Veist, er það markmið mikilvægt fyrir mig og út frá því getum maður kannski tekið ákvörunina þú veist hvort maður alltaf hvað þessi að ráða eða fylgja markmiðinu svona eftir og yfirleitt þegar maður er komin að þessa stað með markmiðin sín og þá verður alltaf auðveldra og þá verður það meira spennandi að fylgja markmiðinu eftir heldur hún akkurat þegar maður stendur á að byrjunarit og þannig að margir kannski íþróttum og líka sættu svoleið sem að fylgja því eftir það er erfiðast að hætta borða sigur fyrstu þrjá dagana en svo þegar maður er búið með þrjá mánuði að þá langar maður ekki til að skemma það Nei, markmið einmitt. Þú veist þá maður ræstur í að halda áfram einmitt. Og maður þarf svolítið að komast á þann stað og sjá þann stað hérna fyrir sér það er líka mjög mikilvægt að finna veginn, svona milliveginn að því að ætla þú veist, refsa sér fyrir eitthvað, þú veist maður má ekki vera það harðu við sig að hérna, það sé bara allt ónýtt ef maður mistýgur sig þú veist, maður má alveg halda áfram frá þeim stað sem að maður hérna mistýgur sig á þú veist, og maður má reyna að gera betur næst og allt þetta og svo er það nú bara svona eins og við tölum um áðana að hérna Ef maður heldur sér við efnið þá kemst maður á enda punkt. Þegar að hérna, eftir áætluninni sinni. Já. Ég held að þetta geti ekki verið annað heldur en loka orðin í þessum þætti. Vilborg Arna Gissurardóttir, þakka þér kærlega fyrir spjallið. Nú, ef þú hlustandi góður lumar á áhugaverðir í sögu heimilisfjármál, vilt spyrja spurninga eða benda á góðan viðmælanda máttu endilega hafa samband á Facebook síðunni Leitin að peningum. Takk fyrir samfylgdina á árum sem er að líða og erum því annað.